Selamat pagi ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban sehari tu hari Minggu 7 hari bulan 4 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ke Iban pagi tu enggau berita tu. Raban penerit adat dilalau ngambil seruran berjalai ke pengawak enggau penuh disiplin serta berintegriti. Menteri Besai Datuk Seri Anwar Ibrahim madah tu dikena nentu ke nadai agi pengawak orang makai suap enggau salah nguna kuasa tengujung ke menua rugi nyentuk ke berbilion ringgit. Perkara tu dikenatai ke Menteri Besai ba Facebook ya. Ia mega bisi berkongsi ke video maya nemuai ngabas palan bilion antarabangsa Pulau Pinang kena hari 5 tu tadi nur berarti ke gaya pengurusan ngau fasiliti padang bilionnya. Pihak mega raban pengelikun ke bukai ke lebih lagi Upis Kastam Diraja Malaysia ngau Upis Imigresen Malaysia. Projek ngagak jalan besar ti boleh 4.6 km ianya ari Jalai Besar Pehin Sri Haji Adenan Satem nyentuk ke penentang tebing Telaga Air dekat di pejalai ke basuku ketiga tahun tu. Sepi Menteri Utiliti ngau Telekomunikasi Datuk Dr. Abdul Rahman Junaidi madah ke projek ngagak jalai dua lorong tu dikenatai ke Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg bak tahun Siti tu kemari. Projek tu ngena agih belanja ari Perintah Menua lalu dekat dipejalai ke Upis Kerja Raya Sarawak. Ia percaya ke projek tu boleh meri ampas ti manah ngagai sosioekonomi rakyat, kelimpah ngurang ke penyangkut jalan alun ke Telaga Air ternyadi palan ke ditapat bala temuai. Sama dikemendar ke, ianya projek ngagak jalai ari Jalai Besar ke Kampung Trombol berindik ari Langgur Perintah Menua ti dekat numbuh ke sebuah universiti ke di Empu Sarawak bak kanan durnya dudi ari ila. Mayuh macam projek pemansang kebukai megat di Langgur nyengkau mengagak sebuah masjid hendak jauh ari penentang tebing Sungai Telaga Air. Ia maksud kerja tu ngagak pengarang berita udah tenguluk program santunan dan ziarah Ramadan bak Kampung Telaga Air di Kuching. Ba program kesama Dato' Dr. Abdul Rahman bisi nyuak ke pemeri ngagai 124 buah ruang bilik asnaf ari kandang Samariang ngau Kampung Telaga Air. Pemeri tu ari Majlis Islam Sarawak ngau Tabung Baitulmal Sarawak. Dato' Dr. Abdul Rahman ngarap ke pemerinya oleh mantu Raban Asnaf nyedia ke diri nyambut Aidilfitri. Ia megang ngelalau Raban Islam ngambil landik ngatur belanja kena hari raya serta ngambil peluang ngerapit ke kaul maya nyambut Aidilfitri. Kita dapat meraikan sambutan hari raya ini dengan sebaik mungkin bersama dengan ahli keluarga dan saudara. Namun demikian kita selalu beri nasihat supaya dalam kita menjalankan, dalam kita merayakan hari yang lebaran ini, kita pastikan bahawa kita mengamalkan sikap kesederhanaan dalam semua perkara lah. Terutama dari segi buat persiapan lah, dengan kalau boleh kita elakkan dari segi berlebih-lebihan membazir ya. Sama bisi datai ba program tu ianya yang di Petua Majlis Islam Sarawak Datuk Misnu Taha. Upis Menteri Dagang Dalam Menua ngau Belanja Penghidup KPDN dikarap oleh Suhagi ngatur program berjual barang ramah. Menteri Pengangkut Sarawak Datuk Seri Lee Kim Shin madah kenyau ia dipejalai ke program tu udah mantu ngelempung tatiang belanja rakyat kelebih lagi raban ti kurang penatai pemisi. Ia madah ke program tu seruran nerima sambut ke cukup manah ari rakyat laban nyedia ke peluang ngagai pengguna meli barang ke diguna ninting hari ngau rega ti murah agi ari kedai. Ia bisa benar pengarap program tu ti udah mayuh diatur di serata Malaysia megak mantu rakyat lebih nyedia ke diri nyambut Hari Raya Aidilfitri. Nampaknya respon sangat baik. Ini adalah juga sempena juga dengan perayaan Hari Raya yang akan datang. Jadi kita boleh melihat khasnya mereka yang telah membuat persiapan untuk Hari Raya. Ramai juga datang untuk membeli barangan 20 item. Khasnya 20 item ini ada kaitan dengan barangan yang guna pakai ataupun makanan. Ia maksud kerja kutu maya kempen berjual barang ramah di Tudan Miri. Berbangunnya Dato' Sri Lee Lebotik nguluk pengerami berbuka puasa ke diatur Servis Center Dun Senadin ngau Serberka Senadin madah ke rakyat Sarawak ari pupu raban bangsa ngau jalai pengarap cukup bertuah laban tiap bengkah pengerami di Sarawak ulih sambut begulai sama. Ia madah ke cara hidup rakyat di Sarawaknya mandang ke penyerakup ditegap antara pupu raban bangsa ngau jalai pengarap. Nyala yang ngelalau semua rakyat ngambil seruran ngetan ke penegap penyerakup ti ditanggap ngelamat tu serta berjimat ngambil anak tepawah rundiang ngau ulah ti tau ngerugak pengelikun menua serta mensia mayu. Perkara ke berguna benar ianya semua orang ulih hidup bergulai sama, bergempung, lantang, berbahasa ke pangan diri serta bergulai sama nyambut mayuh macam pengerami. Ngambi Sarawak nyadi sebuah menua ti lantang, rakyat patut ngembuan ulah ti manah sereta nentuka pupu raban bangsa idup dalam pemaik kelimpah ari ngembuan siti tuju ke sama, iya nya deka ke Sarawak majak mansang enggau pengidup rakyat betambah manah. Tatu tauka pantang iya nya siti ari identiti Sarawak lalu patut majak dijaga sereta ditanka. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Datuk Snowdan Lawan madah ke kebuah alai pia laban seni tatu motif Sarawak chukup unik sereta bebida enggau menua-menua bukai. Iya madah pantang Sarawak chukup unik sereta ngembuan mayuh macham bansa pantang baka pantang Iban, pantang Orang Ulu enggau pantang Bidayuh. Nya alai enti bala temuai milih deka ngaga pantang Sarawak ba tubuh sida, nya deka mantu ngelakuka pantang Sarawak di menua luar. Datuk Snowdan mansutka jaku tu lebuh bejadika Ekspo Tatu Antarabangsa Kuching di Kuching. Iya mega nyaran program nya diatur enggau besai agi dudi hari ila kelimpah ari ngangau mayuh agi orang ngaga pantang ari menua luar enggau masuk program tu. Tegal nya bala pengatur diperansang minta agi belanja ari opis menteri iya ba baruh dana industri kreatif iya nya geran kena ngatur program enggau geran bantu mayar ekspo ke bangsa tu. 45 buah bangsal alai ngaga pantang bisi dibuka ba sepemanjai ekspo tu ti tembu diatur sehari tu. Kes bekaul enggau dadah di Sarawak ke majak nambah chukup ngirauka ati ke alai nya begunaka saup ari semua orang kena mutarka isu tu. Yang di-Pertua Dewan Negara Senator Datuk Mutang Tagal madah, siti ari chara ti ulih dipejalaika iya nya dipasuk institusi jalai pengarap. Kita percaya bahawa peranan juga agama lain yang ada di Malaysia amat penting dalam kita memerangi ancaman dadah yang merupakan pertama dadah menjadikan nombor satu musuh Malaysia, musuh negara. Tetapi taken over by events, fighting corruption is number one dan dadah nombor dua. Iya mansutka jaku tu maya program Dialog Pemulihan Dadah dan Pemuridan Kenosis Sarawak di Miri. Nitihka statistik Polis Diraja Malaysia, Sarawak ngerikutka 10,365 kes bekaul dadah ba taun 2023 enti dibandingka 9,092 kes ba taun 2022. Penyampau rega dadah ke dirampas di Sarawak mega bisi nambah ngagai 142.4 juta ringgit ba taun 2023 enti dibandingka 12.2 juta ringgit ba taun 2022. Statistik Agensi Penagang Dadah Bangsa mega nunjukka penyampau orang gian dadah mega bisi nambah iya nya 9,645 iku ba taun 2023 enti dibandingka 4,762 iku ba taun 2022. Koperasi Koperkasa Sarawak Berhad Koperkasa ngerikutka untung bersih iya nya 5.67 juta ringgit ba taun 2023. Pengerusi Koperkasa Fatih Hambali madahka penyampau tinggi agi enti dibandingka semina 3.68 juta ringgit ba taun 2022. Iya madah ba taun 2023 mega Koperkasa bisi meli aset iya nya 4 buah rumah kedai di Kuching enggau sebuah rumah kedai ba Pandaruan Limbang ti ngena dana dalaman Koperkasa. Iya mansutka jaku tu ba sebengkah aum pengarang berita ba Wisma Koperkasa Kuching. Ba aum tu mega iya madahka aum besai kandang menua Koperkasa deka diatur kena bulan 5 tu ila. Tu nyengkaum Zon 3 iya nya Miri, Limbang enggau Lawas deka baum kena 4 hari bulan 5, Zon 1 iya nya Kuching, Samarahan, Serian, Sri Aman baum kena 11 hari bulan 5, lalu Zon 2 iya nya Sibu, Kapit enggau Mukah deka baum kena 25 hari bulan 5 tu ila. Agensi luar di Miri majak bejalaika program bantu rama sida ngagai raban orang ti timpang pendiau beserimbai enggau bulan Ramadan sereta Hari Raya Aidilfitri ti deka datai. Chairman Pengatur Program Serve 360, Muhammad Syafiq Ahmad Razan madahka Serve 360 cakang ngatur program ngiri pemereti ati ngagai Mensia Mayuh ngambi enggau masuk program pengasih dikena mantu raban orang ti enda bidik lansik. Ba program bubur lambuk ke diatur bedau lama ke udah, bisi 30 iku volunteer 360 begutung ruyung enggau gerempung orang timpang pendiau fizikal Miri, Poku FM. Muhammad Syafiq madahka program mantu raban bangsa tu kena ngangkatka pemereti ati Mensia Mayuh pasal OKU kelimpah ari nerangka tangkup pengawa gerempung tu ngagai Mensia Mayuh ngambi sida majak dikelala. Di samping memberikan bubur lambuk, kita juga mewujudkan kesedaran kepada masyarakat sekitar akan kepentingan Poku FM dan bagaimana Poku FM memainkan peranan di dalam menjaga golongan kurang upaya fizikal. Iya mansutka jaku tu ba program bubur lambuk bersama Poku FM di Miri. 300 pek bubur lambuk diberi ngagai Poku FM ngambi disadung ngagai orang di Bandaraya Miri, sepital, ejensi perintah enggau luar. Empat iku orang nyengkaum siku peranak menua udah ditan maya Op Serkap ti dipejalaika Unit Penerit Adat Kuching, Opis Imigresen Malaysia Sarawak di Lundu kena Hari Empat tu tadi. Nitihka penerang opis tu ba Facebook madahka empat iku orang tu dipelaba bisi kaul enggau pengawa nyeludup migran. Operasi tu dipejalaika ba dua bengkah palan di Biawak ke dipelaba nyadi palan transit rayat menua luar ti tama enggau nadai pemendar tauka parti. Kes tu dipansik nitihka Seksyen 26 A Akta Anti-Pemerdagangan Orang dan Anti-Penyeludupan Migran 2007, Akta 670 enggau Seksyen 15 bracket satu bracket C Akta Imigresen 1959, 63. Ngenang pekara bukai, 31 iku rayat Indonesia ke ditan, iya nya 18 iku lelaki, 12 iku indu enggau siku nembiak mit udah dianjung pulai ke menua asal kena Hari Lima tu tadi nengah program pindah ke menua asal. Semua sida nya ke ditan ba Depot Imigresen Semujak di Serian ti udah abis timpuh kena tan enggau diukum. Pengawa nganjung pulai tu iya nya ngena pintu penama ICQS Tebedu lalu program tu dipejalaika ngena Sop Pos Lintas Batas Negara Entikong enggau Konsulat Jeneral Republik Indonesia di Kuching. Siku nembiak lelaki bebadi nyawa, tiga iku balat bakal lalu dua iku bakal mimit ba sebengkah penusah bebadi kediri ti nyadi ba Jalai Sri Aman Serian lemai kemari. Bilik Operasi PGO Bomba Sarawak madahka nembiak lelaki nya ke beumur 11 taun nadai ba palan penusah tu nyadi. Tiga iku ke bala bakal iya nya siku lelaki, siku indu enggau siku anak mit lelaki lalu dua iku agi lelaki bakal mimit aja. Raban bomba nerima kangau pasal penusah tu pukul 5:32 minit lemai lalu tujuh iku raban bomba ari Balai Bomba enggau Nyelamat Sri Aman dianjung ngesah penusah nya. Semua sida ke bakal udah dibai ngagai sepital ngambika diperubat. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke pagi tu. Ari sungai ke tasik, Palestin deka merdeka. Nyadi ngotok aku Bu Mawin madah kediri. Mupuk dulu.